zeigen zeigen দেখানো Er zeigt keine Fotos von seiner Reise. সে তার ভ্রমণের কোনো ছবি দেখাচ্ছে না। Zu Fuß zu Fuß পায়ে হেঁটে Hier gibt es keinen Weg zu Fuß. এখানে পায়ে হেঁটে যাওয়ার কোনো পথ নেই। Das Flugzeug das Flugzeug বিমান Wir buchen kein Flugzeug für die Reise. আমরা ভ্রমণের জন্য কোনো বিমান বুক করছি না। Die S-Bahn die S-Bahn ট্রেন S-Bahn Hier fährt heute keine S-Bahn. এখানে আজ কোনো S-Bahn চলছে না। Die Straßenbahn die Straßenbahn ট্রাম Die Stadt hat keine Straßenbahn. শহরটিতে কোনো ট্রাম নেই। আবার কিন্তু Die Wohnung ist groß, hat aber keinen Balkon. অ্যাপার্টমেন্টটি বড় কিন্তু এতে কোনো বারান্দা নেই। Also সুতরাং তাই Es regnet, also machen wir kein Picknick. বৃষ্টি হচ্ছে তাই আমরা কোনো পিকনিক করছি না। Das Bild ছবি Wir finden kein Bild von der Party. আমরা পার্টির কোনো ছবি খুঁজে পাচ্ছি না। Die Fahrkarte টিকেট Der Mann hat keine Fahrkarte. লোকটির কাছে কোনো টিকেট নেই। Das Glück ভাগ্য Er hat kein Glück vor der Suche nach einem Job. চাকরি খোঁজার ক্ষেত্রে তার কোনো ভাগ্য নেই। Heute আজ Heute haben wir keine Schule. আজ আমাদের কোনো স্কুল নেই। Jetzt এখন Ich habe jetzt keine Zeit für Sport. আমার এখন খেলাধুলার জন্য কোনো সময় নেই। Schnell দ্রুত Es gibt heute keinen schnellen Bus zum Markt. বাজারে যাওয়ার জন্য আজ কোনো দ্রুতগামী বাস নেই। Der Test পরীক্ষা Morgen haben wir keinen Test. আগামীকাল আমাদের কোনো পরীক্ষা নেই। Die Konzertkarte কনসার্টের টিকিট Ich finde keine Konzertkarte im Internet. আমি ইন্টারনেটে কোনো কনসার্টের টিকিট খুঁজে পাচ্ছি না। Der Negation Artikel নেতিবাচক আর্টিকেল Der Satz hat keinen Negation Artikel. বাক্যটিতে কোনো নেতিবাচক আর্টিকেল নেই। Links বামে Links steht kein Hotel. বামে কোনো হোটেল নেই। Die Wegbeschreibung পথের নির্দেশনা Gebt mir bitte keine falsche Wegbeschreibung. দয়া করে আমাকে কোনো ভুল পথের নির্দেশনা দিও না। Geradeaus সরাসরি সামনে সোজা সামনে Es gibt keinen Weg geradeaus. Wir müssen links gehen. সোজা কোনো পথ নেই, আমাদের বামে যেতে হবে। Der Dank ধন্যবাদ Wir erwarten heute keinen besonderen Dank. আমরা আজ বিশেষ কোনো ধন্যবাদ আশা করছি না। Einfach সহজ Das ist keine einfache Ausgabe. এটি কোনো সহজ কাজ নয়। Genau সঠিক নির্ভুল Er hat keine genaue Adresse von mir. তার কাছে আমার কোনো সঠিক ঠিকানা নেই। Der Imperativ অনুজ্ঞাসূচক Wir lernen heute keinen Imperativ. আজকে আমরা কোনো অনুজ্ঞাসূচক বাক্য শিখছি না। Das Mal বার সময়ে
Ich war heute keinmal im Park. আমি আজ একবারও পার্কে যাইনি। Der Markt. Der Markt বাজার। Ich besuche heute keinen Markt. আমি আজ কোনো বাজারে যাচ্ছি না। Der Park. Der Park Park. Es gibt keinen Park in diesem Stadtteil. এই এলাকায় কোনো পার্ক নেই।